Salut les amis, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. J'espère que vous allez bien, car moi je vais très bien. Donc c'était pour vous demander si vous n'avez pas d'idées de vidéos à me proposer. Donc bien sûr, ne mettez pas des choses, par exemple prank. Peut-être que j'en ferai un ou deux. Par contre, pas de canular téléphonique, ça je vous le dis, hein. Voilà, donc c'était juste pour vous dire ça. N'hésitez pas à me donner des idées de vidéos en commentaire et je prendrai celle qui m'intéresse le plus. Bye les amis, n'hésitez pas à vous abonner et à lâcher des pouces bleus.